Bismillahirrahmanirrahim. Ila hurratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Sayyidina Syekh bin Abbas. Masya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Maju lagi bang. Maju lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dharain. Sampai di mana? Faslun ya. Qala Allah Ta'ala warwaina wa'lam Faslun ajmal ulama. Oh, udah. Wa yanbaghi yakun al-mawdi'. Ya. Wa yanbaghi yakun dzakir. Cicing wae kumahanya. Aduh. Cicing alal haq. Man sakata anil haq fahuwa syaitanun akhras. Jadi sufi kok. Sufi. Orang yang diam dari kebenaran itu namanya setan kang bisu. Ngomong bener nggak berani ngomong bener. Gua ada syaitanun akhras, setan bisu. Ngomong bener belum wani. Ya. Jangan sampai begitu apa adanya. Faslun harus berani ngomong bener. Tapi harus bener aja jare dewek. Bener jare dewek. Wong kaya sih beli bener gak Pak? Wah ini ngomong wong kaya perkara beli bener wani ngomong. Lah sire perkara bener beli wani. Priben ngono. Faslun ay hadza faslun utai fasal. Yang bagi syogya apa yakuna. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bagi syogya apa yakuna yang ta'ana sopa zakiru wong kang zikir iku ala akmali sifati ingatase sempurna-sempurnai pira-pira sifat. Fa in kana mangkalamun ana sopa zakir iku jalisan wong kang lungguh fi maudhi'in dalam suwijine panggonan. Istaqbala maka madhab sopa zakir al-kiblata yang kiblat. Sunnah madhab kiblat. Enggak wajib tapi sunnah. Wa arane akmali sifat sempurna. Wa jalasalan lunggu sapa zakir mutazallilan hale wong kang rendah diri, hale kang merendahkan dirinya, mutakhasyian tur wong kang ngudi khusyuk, wong kang nemen-nemen khusyuk. Bisakinatin kelawan anteng, wawaqorin lan tenang, mutrikon tur hale wong kang nundukaken
Mutrikon hale wong kang nundukaken, ndingkulaken, nundukaken rasahu ing sirahe si zakir. Bang Fauzan sindi, Bang Fauzan, anak, ini kon kene, kon jangan pikir bapang, pengen urungan tuh dengan lagi, apa pengen ngomong diku. Mutrikon hale wong kang nundukaken rasahu ing sirahe si zakir. Bahasa bubasan wis di anu durung, tempelaken durung. Bapak suruh ngeprint ditempelin tuh. Kapan kiamat dingin kok? Bahasa bubasan Cirebon, orang Cirebon kudu bisa bubasan ya. Bukan orang Cirebon aja sebaiknya bisa. Aja wong Losari ngomongnya bahasa Indonesia. Ndi Syafiq Bang Syafiq kan deh. Wong Losari bahasa Indonesia. Bukan kusing ndi, bukan kusing Jakarta, ta sing ndi Sunda kono ngomong bahasa Indonesia. Losari. Ya boleh. Jaga ya konon, boleh pantas. Gibatan? Ya enggak, makautan kedai. Bisa padung ge bae. Nggih sareng boten mawon. Ya lumayan terimang belis. Mutrikon hale wong kang nundukaken rasahu ing sirasi zakir. Walau zakarun lamun bahasa bubasan ku bahasa resmi, ku bahasa resmi ya. Bahasa resminya itu, engkau mau pergi kemana? Itu resmi itu. Lo mau kemana lo? Kemana lo? Nah, itu nggak resmi namanya. Paham? Jadi bahasa bubasan itu bahasa resmi. Bengian ngomong. Zaman sengian itu resminya makoten. Nah, kalau bahasa yang bukan bubasan itu bahasa pergaulan, amiyah. Bahasa mana fusha na amiyah. Jadi kasarnya bahasa halus. Bahasa halus artinya bahasa resmi maksudnya. Bahasa wong-wong pinter. Guru, bahasa wong sekolah, wong pesantren, santri, ya. Nggih. Kumu dulu begitu. Yang enggak mondok, yang enggak sekolah ngomong pasar-pasar ngomong. Sira wong di sira mending sira sira raini ira wong di wis ngomongnya pada mengkonon bae wis. Itu bukan bahasa resmi, itu bahasa pergaulan sehari-hari. Hari bahasa resmi ya ngomong yang tertata rapi lah. Kayak bahasa Indonesia juga sama, bahasa Arab ya ada fusha, itu bahasanya Quran, hadis, itu bahasa resmi. Lamun kene ka bahasa halus. Bahasa halus lamun kene. Fusha ku bahasa halus. Bahasa amiyah ya jauh beda. Man anta bahasa resmi aku. Bahasa amiyah intaman. Riwadun intimin lanang intaman faninta minaninta min aina anta minaninta bahasa amiyah Saudi. Kaifa haluka fusha resmi. Kifalek Pagawadun kifalik. Ayo Mesir izayyak. Bahasa Mesir izayyak. Jauh beda tuh izayyak. Yang Quran masana izayyak, hadis masana
Yang bahasa preman. Ya, maka kamu jangan ngomong bahasa preman, jangan. Harus, kalaupun ngomong bisa bahasa preman ya harus bisa bahasa bubasan. Nggih boten? Nggih bari boten bae. Bahasa dewek itu bahasa wong. Wolosari bahasa Indonesia. Bukan ke wong endi. Kirain dari Kebon Jeruk, Jakarta. Losari. Wong Gebang, wong Losari. Mutrikon halu wong kang nundukaken arosau ing sirahe si wong walau zakara lan lamun zikiran sapa wong ala ghairi hadhil ahwali ing atase salian iki la pira-pira pertingkah jaza maka menang apa zikiran mau boleh enggak menghadap kiblat boleh itu kan ala wajil kamal itu wala karuhatan lan orna makruh iku tetep fi haking dalam hak wong. Lakin balik tapi ingkana bi ghairi uzrin. Ingkana lamun ana sapa wong bi ghairi uzrin kelawan tanpa uzur. Karena mangkana sapa wong iku tarikan wong kang ninggal lil afdhali maring kang luwih afdal, luwih utama. Al afdal bi mana al aktsara sawaban, kang luwih akeh ganjarane. Wa dalilu ta dalile ala adamil karuhati ing atase oranane kemakruhan. Iku qaulullah ta'ala dawuh sallallahu ta'ala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin lil albab alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard inna fi khalqis samawati ing dalam ciptaane pira-pira langit lan bumi wal ardi lan bumi waqtilafil laili lan sulayane bengi wan nahari lan awan silih bergantinya malam dan siang la ayatin yakti pira-pira pertanda kebesaran liulil albabi kadue pira-pira wong kang anduweni pira-pira ati lubun albab atau liulil albabi kadue pira-pira wong kang duweni akal boleh. Siapa ulil albab itu? Kan begitu. Manhum ulul albab alladzina nyatane wong akeh. Ulul albab itu alladzina nyatane wong akeh yazkuruna kang pada zikiran sapa alladzina Allah yang Gusti Allah kiaman hale pira-pira kang lungguh kiaman hale kang pada ngadeg-ngadeg kabeh wa qu'udan lan pada lungguh-lungguh kabeh. Orang yang berzikir pada Allah dalam keadaan berdiri, duduk maupun berbaring wala junubihim lan ing atase pira-pira lambunge alladzina yani berbaring wa yatafakkaruna lan pada mikir-mikir sapa alladzina fi khalqis samawati ing dalam penciptaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa sabata lan tetap fi sahihaini ulul albab itu orang-orang yang banyak zikir pada Allah. Wa sabata wong kang duweni ati kang bagus kabeh kedua hati kabeh. Cuma hati anak kang kanggo, anak kang bledinggo, anak kang perong ya anak. Dua hati tapi perong hati ya. Paham? Hatinya perong. Apa namanya? Gelap. Geseng hati ya, terus mene ge. Sut tekan kene ge. Nembus dari hati ke sini nembus. Perongnya nembus tekan kene gitu. Ya. Wa sabata lan tetap fi sahihaini dalam sahih Bukhari Muslim an Aisyah. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha
Olat ngendika sepuh Siti Aisyah ing lafaz kana ana sepuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yattaqiu leleangan sepuh Rasulullah. Leleangan itu artinya bersandar sepuh Rasulullah, bersandar sepuh Rasulullah fi khujri ing dalam pangkuan isun. Fi khujri ing dalam pangkuan isun wa ana halatu isun ku haidun wa kang lagi haid. Faya Qur'u mangka maca sapa Kanjeng Nabi Al-Qur'an yang Qur'an. Rasulullah baca Qur'an sambil bersandar di pangkuan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Orang ngeriwayatkan hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Hadis ini enggak boleh jadi dalil. Itu hadis ini dalil bahwa baca Quran berbaring boleh. Itu dalil. Tapi hadis ini tidak boleh jadi dalil untuk bahwa si istri itu enggak membatalkan wudunya suami. Itu enggak boleh. Kenapa? Karena ada ikhtimal di situ. Ikhtimalnya apa? Mungkin Siti Aisyah pakai pakaian dan tidak bersentuhan dan lain sebagainya, banyak kemungkinan. Jadi tidak secara sharih menyatakan Rasulullah bersentuhan dengan Siti Aisyah. Jadi ada ikhtimal, maka tidak boleh jadi dalil seperti itu, enggak boleh itu. Ulama usul fikih tahu semua. Maka wad dalilu idza tatarraqa fihi al-ihtimal saqata minhu al-istidlal. Dalil itu kalau ada ihtimal di sana, enggak boleh buat jadi dalil, enggak boleh. Enggak sembarang hadis dan Quran yang dijadikan hujjah dalil itu. Titik-titik dalil. Kabupaten dalil wong. Mana dalilnya? Kayak malaikat. Kudu ana dalile apa semua. Engkau sana dalile melongo. Ruwayat ngriwayataken hadis sana dalile jelas bidin kok. Ruwayat ngriwayataken hadis Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim, Imam Muslim. Wa fi riwayatin dalam sejenis riwayat wa rasul haluta mestakan Rasulullah. Oh, ada Kanjeng Nabi mestaka. Bahasa halusnya kok. Kanjeng Nabi mestaka. Wong umum sirah, ya, sirah, bukan sirah, sirah, mestaka sirah, namanya endasmu, namanya yang lebih kasar sing endas patah kan, patah kira. Tahu patak tuh kepala yang nggak ada kulitnya tuh, nggak ada dagingnya, nggak ada kulitnya kepala. Hah? Kepalanya tengkorak namanya patak. Patak kira. Itu bahasa. Ya, penting berbahasa juga penting. Kalau Kanjeng Nabi ya mestaka, ngomong kita hormati kita muliakan mestaka. Di bawahnya sirah, tulisan mbak endas, misalnya maning patak, terus sembanggaran di patak mbak belum bapak ya, apa kok? Inilah akro kepala ya, kepala. Kalau kepala itu resmi, kalau pale itu beda. Pale lo. Pale beda itu, udah pale itu, udah bilang lagi pale, kepala dan pale itu beda. Pale. Wajah Aisyah wa rasul halu temastakan Rasulullah iku fi khujrin dalam pangkon isun wa nahlu tasnu haidun orang lagi haid. Wajah lantum ka apa an Aisyah sang Siti Aisyah radhiyallahu anha. Muga-muga ngritone sapa Allah anha sang Siti Aisyah aidul halimaning apa qalat ngendika sapa Siti Aisyah. Ini sunna kaulai kul aqra'u yakti maca sapa isun hizbi ing ajen isun.
Hizbi itu ajen-ajen. Ajen-ajen itu apa? Bacaan tetap ya. Kalau di Quran ada hizib kan begitu. Di Quran itu ada yang namanya juz, ada namanya ya ayat, ada hizib, ada juz. Hizib ya ajen-ajen. Laqra'u yakti maca sapa isun hizbi ngajin-ajin isun yang biasa dibaca tiap hari tiap waktu itu hizb. Wa ana halu tawisun iku mutajiatun kang berbaring ala sariri ing atase ranjang. Siti Aisyah sering membaca Quran sambil berbaring. Enggak apa-apa, boleh saja. Tenimbang leleng beri nyanyi dangdutan. Faslun ayadha faslun de fasal. Wa yanbaghi lan syuqya apa yakuna yantana pal maudhi'u panggonan. Alladzi yadhkuru kang zikiran sapa wong fing dalam alladzi kholian halikang sepi nadzifan tur kang bersih. Yang sepi bersih bagusnya zikir itu. Aja ngakake wong di pasar zikiran kalau tasbih. Sila. Fa innahu mangkastune fa innahu mangkastune az-zikru fihi iku azamu luwi gede fi ikhtirami dzikri ing dalam mulia akan zikir. Wal mazkuri lan wong kang disebut, zat kang disebut maksudnya. Walihadza lan karena iki mudikha di alam apa zikru zikiran fil masajid dalam beberapa masjid wal mawadhi lan beberapa panggonan asyarifati kang mulia. Wajalan temakan al imam al jalil sang imam al jalil kang agung. Al imam wa man yu'tamma bihi man yasikhu ay yu'tamma bih. Orang yang layak patut untuk diikuti itu namanya imam itu. Al imam itu man yasikhu ayu tamma bih. Tapi di surat Yasin itu fi imamim mubin maksudnya lauh mahfuz. Ai lauh mahfuz. Imamim mubin lauh mahfuz. Abi Maisarah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Imam Abi Maisarah. Dawing lafaz la yadhkurullah ta'ala la yuzkarullahu ta'ala illa fi makanin tayyib. La yuzkaru ora disebut sapa Allah asma Gusti Allah taala illa fi makanin angin dalam panggonan tayyibin kang bagus. Wa yambaghi lan syuqya aidun halimaning ayyakuna yanta'ana apa famuhu cangkeme si wong iku nazifan kang bersih. Mau zikiran, mau baca Quran itu mulutnya yang bersih, ya bersih. Gosok gigi dulu, kalau enggak ya berkumur dulu, bersihlah mulutnya. Jangan habis makan jengkol zikiran, malaikatnya bubar kabeh. Ya, sebab malaikat itu yata'adza bima yata'adza bil insan. Malaikat juga kalau menghirup bau wangi-wangian senang malaikat. Kalau ada bau wangi-wangi itu senang malaikat. Bagong zikiran, lafaznya bagus, zikir teka malaikatnya ongkone bagus, tapi kepripit bari mengkenan. Malaikatnya hadir tapi mengkenan kabeh. Qad akala jengkol ternyata. Gol petek. Kemudian bila perlu airnya dicampurin sok. Wayam bagilan siogya aidon halimaning ayakuna famuhu nadhifan fa in kana maklaman anafing dalam fam apa taghayyurun rubah. Kalau mulutnya berubah baunya ya. Apa taghayyurun berubah azala menghilangkan sapa wong hu ing taghayyur bisiwaki kelawan siwakan. Dengan gosok gigi siwakan. Siwak lebih baik. Lebih afdal. Wa in kan lamun ana fihi iku ing dalam fam apa najasatun najis
Kalau mulutnya najis karena habis berdarah apa gimana, atau makan bangkai misalkan namanya juga misalkan, ada orang yang ngajak makan, ayo makan ayam. Terus ayam dimakan, ayamnya ayam tiren, ayam mati kemarin, kan bangkai itu. Berarti mulutnya najis ya. Bolehkah dia berzikir? Boleh, tapi makruh. Bolehkah dia baca Quran? Boleh, tapi makruh. Dukung badingin cakeme. Azalaha ingkana fi najasatun azala mangka ngilakan sapa wong ha ing najasa bil ghusli kelawan diwasuh, bil ma'i kelawan banyu. Falau dzakara mangka lamun zikiran sapa wong walam yaghsil hale orang ngumbah sapa wong ha ing fam, fa huwa mangkotawi zikiran mau iku makruhun kang dimakruhaken, wala yahrumulan ora haram apa zikiran. Walau Qur'an maca sepong Al-Qur'an yang Qur'an wa famuhu halu te cangkem si wong. Maka bahasa lu saya tutuk cangkem tutuk cangkem. Qur'an maca sapa Al-Qur'an yang Qur'an wa famuhu halu te cangkem si wong iku najisun najis kuriha maka dimakruhaken apa? Maca Qur'an. Makruh ya. Wa fi tahrimihi lan iku ing dalem diharamake maca Quran kelawan cangkem najis. Wajanu ta'ana wajaloro li ashabina katibar para ashabi Syafi'i maksudnya. Asahuma utawi paling sahih wajani kula yahrumu ora haram. Ada khilaf mazhab Syafi'i itu, ada yang bilang haram, ada yang bilang makruh. Al-asah itu enggak haram, makruh. Tapi wajah yang sahih haram. Bab asah itu muqabilnya sahih. Faslun ya hadza faslun di fasal ilam warwa sapa sira anna dzikra sunna dzikiran iku mahbubun kang disenengi fi jamil ahwali dalam sakabehane pira-pira kondisi illa fi ahwalin angin dalam pira-pira kondisi warada kang tumeka syar'u syariat bistisna iha kelawan maleri ahwal. Nazkuru kang ucap sapa kita minha saking ahwal una dalam kene panggonan torofan ing ujung, torofan ing sisi apa namanya, torofan ing ujungnya bae sedikit ay qalilan maksudnya. Isyaratan kelawan gawe isyarat ilama maring barang siwahu kang sak liyane torof. Mimma sing barang saya tikang bakal teka apa ma fi abwabing dalam piro-piro babe ma insyaallah taala lamun ngrasake subhanahu taala fa min zalika maka iku saking mengkono-mengkono ahwal annahu sunna kelakuan iku yukrahu dimakruhaken apa zikir halatul julusi iya ing dalam tingkah lungguh ala qada'il hajati ing atase buang hajat. Lagi buang hajat zikiran itu makruh, gak baik, bukan tempatnya. Lagi mendek senajan geledek nyamber subhanallah. Ya hari kelalen saya bela apa sampai ping telu subhanallah. Allah, enggak pantas. Contoh di antara begitu zikir lagi buang hajat. Terusnya apa? Wa fi halatul jima'il dalam tingkah jima, wa fi halatul khutbatil dalam tingkah khutbah. Liman kadua wong yasma'u kang mirungu sapa wong sautal khutibi ing suarane wong kang khutbah. Kalau lagi dengerin khutbah, ya dengerin khutbah, khutbahnya didengar bukan zikiran. Wong khutib lagi khutbah je tasbih mengkonanmu. Subhanallah.
zikirannya itu dengar khutbah itu. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, itu khutbah. Dengar khutbah. Wa fil qiyamil dalam tangi, fi sholatin dalam salat. Wal yastaghilu balik sibuk sepuang ketunggal sepuang bil qira'ati kelan bacaan Quran. Lagi bangun salat ini supaya sibuknya baca Quran lagi berdiri. Wa fi halatin nu'asilan in dalam tingkah ngantuk. Kalau ngantuk enggak usah zikiran lagi. Deni. Ya. Barang ngiler pisan. Aduh. Wala yukrahu lan ora dimakruhkan apa zikiran fit tariqing dalam dalan. Wala fil hammam lan ora yang dalam pemandian. Hammam itu pemandian umum ya. Biasanya pemandian air hangat biasa. Wallahu alam, bukan tempat buang hajat hammam itu. Wallahu sallallahu alamu luwe bro. Yang dimaksud zikiran itu bilisan itu tadi itu, bilisan. Fasul ayu hadza fasul fasal al muradu utawi kang dikarbakan min zikri sang zikiran. Apa yang dimaksud zikiranku? Zikiran itu apa? Iku hudurul qalbi, itu makai hati. Fokusnya hati merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Fayam bagi maka syogya ayakuna yang ta'ana apa huwa ya ayakuna yang ta'ana apa khudurul qalb huwa ya khudurul qalb iku maksud dzakiri, tujuannya bukan zikir. Fayakhrisu mangka atau fayakhrisu mangka semangat, maka semangat sopo si dzakir ala taksilihi ngatasé ngasilaken khudurul qalbi. Wa tadabbaru lan yen ta mikir-mikir sapa dzakir ma ing barang yadhkuru kang nyebut sapa dzakir. Wa yata'aqqalu lan mikir-mikir tegese sama aja. Memahami atau mikir-mikir sapa dzakir maknau ing maknane zikiran. Fatadabbaru maka te mikir-mikir fi zikri ing dalam zikiran iku matlubun kang dituntut, jadi meresapi apa yang dia baca, menghayati. Kama kaya barang huwa kang utama iku matlubun kang dituntut fil qiraatin dalam bacaannya listiraqihima karena dadi bebarengane tadabbur lan fil makna yang dalam makna al maksudi kang disebut. Tadabbur wa hudurul qalbi listiraqi ma karena dadi bebarengan tadabbur wa hudurul qalbi fil makna dalam maknane al maksudi kang disebut. Wali hadza lan karena iki perkara kana nopal madzhabus sahih madzhab kang sahih, madzhab kang bener al mukhtaru kang dipilih iku istihbaba madzi dzakiri, disunahkene ndawakne wong kang zikiran qaula la ilaha illallah ing pengucap lafaz la ilaha illallah. Disunahkan la ilaha illallah yang panjang, la ilaha illallah sepanjang nafas. Itu sebab untuk hudurul qalbi dan tadabbur. Juga ada asrar di sana banyak. 5 karena barang fi yang dalam maddu dzakir minat tadabburi saking mikir-mikir. Wa aqwalu salafi utai pira-pira dawe ulama salaf wa immatul khulafi lan pira-pira imame khulaf ulama kang meniakan fi hadza dalam iki perkara iku masyhuratun kang koncara wallahu alam. Betul sallallahu alamul wiru. Jadi itu tujuannya zikir itu khudurul qalbi wa tadabbur wa ta'aqul, tumakai hati, mikir-mikir dan merasakan kehadiran Allah, menghayati apa yang dia baca, apa yang dia zikirkan. Zikir. Jadi
Sebetulnya kalau zikir pakai lisan aja nggak nyampe ke hati itu percuma sebetulnya. Nggak nyangkut ke hati itu percuma. Sebab tujuannya itu ya supaya ke hati, supaya hatinya menghayati. Yang bagus kan dua-duanya, bil lisani wal qalb, dengan lisan dan hati. Begitu juga bacaan sholat sama. Bacaan sholat ya sama begitu. At-tadabbur wa tafakkur. Tadabburu maknahu, mikir-mikir maknane bacaan sholat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidupku dan matiku semata-mata karena Allah saja, Tuhan seru sekalian alam. Bukan hidupku untuk rumba soun. Ya enggak. Faslun ay hadza faslun ay fasol yang bagi syogya. Yang bagi syogya liman kadu wong kana kang anak lahu kaduman apa wazifatun, tugas harian, apa wazifatun tugas. Wazifatun itu apa ya? Schedule. Nah, yang tepat itu schedule. Schedule ke bahasa Jawa apa? Wazifatun, ya. Wazifatun schedule min dzikri sang zikir. Tugas harian boleh atau tugas di waktu tertentu boleh. Min dzikri sang zikir fi waqtin dalam sujine waktu min lailin baina sang bengi au naharin atau awan. Au aqibah sholatin atau ngiring-ngiringi sholat. Au halatin atau yang dalam bertingkah suwiji minal ahwali saking bera-bera kondisi. Fafatat mangka ngebotaken apa wazifah hu ing wong yang bagi sogya apa ayatadaroka yang tak nyusuli sapa wong ha ing wazifah. Wayati lan nekani sapa wong biha kelawan wazifah. Idza tamakkana nalikane mungkin sapa wong minha saking wazifah. Wala yuhmiluha lan ora ngangguraken, orang ngangguraken sapa wong ha ing wazifah. Fa innahu mangkasna kelakuan iku idza tada nalikane biasaken sapa wong al mulazamata ing biasaaken al mulazamata ing netepi alaiha ngatasi wazifah. Lam yu'arridha lil tafwid, lam yu'arrid mangka ora ngalang-alang apa, lam yu'arridha mangka ora apa itu ganggu sapa wong ha ing wazifah lit tafwiti. Lam yu'arrid mangka orang ganggu sapa wong ha ing wazifah lit tafwiti karena ngepotaken. Wa idza tasahala lan nalikane gawe gampang sapa wong fi qadaiha ing dalem ngodoni wazifah sahula mangka dadi gampang. Sahula mangka dadi gampang alai ngatasi wong apa tadiyuha nyiakan wazifah fi waktiha ing dalam waktune wazifah. Wazifah apa aja? Wazifah baca Quran, schedule tetap itu. Ya, yang dimaksud wazifah ini bukan wazifah istilahnya atau Tariqah Tijaniyah, itu beda. Mirip-mirip tapi beda. Wazifah yang dia buat sendiri boleh. Saya tiap malam harus baca surat Waqiah. Paginya Yasin atau dibalik, paginya Waqiah, habis maghrib apa? Yasinan. Itu wazifah namanya itu. Begitu. Waqad sabata lan teman-teman tetap fi sahih Muslimin dalam sahih Muslim an Umar ibn al-Khattab, sayyidina Umar ibn al-Khattab, kau baca Yasin enggak boleh. Jangan baca Yasin. Tolong baca ya apa? Boleh baca Yasin. Aja baca Yasin unggal dina bid'ah. Merusak agama.
Wa qad thabata teman-teman tetap fi sahih Muslimin dalam sahih Muslim an Umar bin Al-Khattab sang Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala, ada orang yang tiap hari sukanya baca kulhu aja, kulhu. Ning dora baca kulhu bae sampai setiap sholat baca kulhu terus. Kulhu bae sampai diketawain sama sahabat tuh. Diketawain. Ahli kulhu. Terus Rasulullah nanya, benar kamu suka baca kulhu? Iya ya Rasulullah. Kenapa kamu suka? Saya cinta sama Allah ya Rasulullah, makanya saya baca Al-Ikhlas. Kata Rasulullah, cintamu terhadap Al-Ikhlas karena Allah bisa membuatmu masuk surga. Dia alam nih kanjeng Nabi. Kieu wong seneng maca Yasin dibeloli. Syaiton. Ya. Ya enggak? Syaiton. Padahal Yasin qalbul Quran. Udah kanjeng Nabi kok. Yasin itu hatinya Quran. Itu Rasulullah bersabda begitu kan sebuah isyarat itu. Artinya sering-seringnya maca Yasin, lamun unggal dina ya bagus, esok sore lebih bagus. Sedina ping 40 hiji ya lebih bagus man ngari sanggup serog. Serog. 41 kali sehari lebih bagus serog. Bisa mabur engko sih. Dengerin Bapak ngomong, aja ngomong dewek bae rongakan. Rasulullah bersabda begitu tuh apa maknanya? Yasin qalbul Quran. Maknanya apa? Maknanya kok nake-ake maca toli masa kudu ceplok. Maca Yasin unggal dina ya kan. Wong kok langkau take. Al-aqil yakfi bil isyarah. Orang yang berakal cukup dengan isyarat. Apa mending? Ana hadis sajen ya. Yasin 5 quri'at lah jadi ngaji Nabi. Hadis. Surat Yasin itu untuk apa aja tujuan yang dibaca? Tujuan pembacanya apa aja? Sok dengan baca Yasin dikabul sama Allah. Kue maknanya apa dawe kanjeng Nabi mengkono? Ya maksudnya kon diwaca sering-sering, kon yasinan maksudnya. Terus masa kanjeng Nabi ngomong, ayo yasinan, yasinan, yasinan. Dari situ aja udah cukup. Hadis yang lain banyak tuh. Untuk doif lumayan. Gak apa-apa. Baik budaya ulama salaf itu suka baca ya. Budaya ulama salaf. Rongakan Bapak ngomong. Itu Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Ar-Ruh, itu beliau muridnya Ibnu Taimiyah itu. Muridnya Imam Ibnu Taimiyah. Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Ar-Ruh mengatakan ada kisah orang yang meninggal dunia terus dibacain Yasin. Ada peziarah kubur bacain Yasin buat seluruh ahli kubur di situ. Tiba-tiba orang tuanya diimpiin itu. Orang tua yang meninggalnya itu anak perempuan itu. Punya anak perempuan. Diimpiin. Alhamdulillah katanya. Selama ini nggak ada yang ngirim bestel. Saya mondok di kuburan tuh. Ibnul Qayyim sendiri itu. Ibnul Qayyim kan ulama panutan kaum begituan ya. Ya. Kaum jidat hitam. Ya. Ada Ibnul Jauzi, ada Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, beda itu. Ibnul Jauzi idola bapak itu. Ulama mazhab Hambali idola bapak itu. Al-Imam Ibnul Jauzi. Kalau ini Ibnul Qayyim Al-Jauziyah nyusun kitab Ar-Ruh. Itu di kitab Ar-Ruh keterangannya begitu. Ada seorang pemuda baca Yasin
di kuburan malam Jumat. Tiba-tiba dia antara tidur dengan enggak, dimimpiin semua penduduk kuburan itu pada berterima kasih sama dia. Tapi dalam riwayat lain, dengerin Bapak ngomong, riwayat lain begitu, orang tuanya di, alhamdulillah Pak, Bu, selama ini saya mondok di kuburan gak dibestel-bestelin, gak ditengokin, gak di, bagaimana kabar Muna di pondok, betah apa enggak, ngajinya kitab apa. Begitu kan begitu. Udah hafal Alfiyah belum? Amriti udah hatam belum? Ditanyain kan begitu. Jurmiyahnya sampai mana? Coba lihat tulisannya kayak cakar ayam enggak? Orang tuanya nanyain kan begitu. Selama ini enggak dibestel-bestelin, mondok di kuburan. Ternyata ada seorang pemuda yang baik, kasih makanan luar biasa. Karena dia pahala baca Yasin berubah jadi makanan. Kok kita baruh? Tuli Imam Ibnul Qayyim al-Jauziyah mengkonon panutannya dewek ngomong mengkonon masa beli ngandel. Beli ngandel tuh ngandelin yang siapa? Kayaknya beli ngandel, kono beli ngandel. Banyak ceritanya lagi. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu itu suatu hari ada orang laporan sama Imam Syafi'i, ada kuburan teriak-teriak katanya. Ada kuburan teriak-teriak, kemudian dibacain Yasin. Diem tuh kuburan tuh hari, adem. Diem itu. Sebab dibacain Yasin di kuburan. Kata Imam Syafi'i, apalagi kalau dibacain surat Al-Baqarah. Al-Baqarah. Apalagi kalau dibacain surat Tabarok, Al-Mulk. Lebih efektif lagi. Khusus untuk dalam bab itu. Dan itu sudah masyhur baina salaf ya. Antara ulama salaf itu masyhur bahwa surat Yasin, surat Tabarok, dan juga termasuk surat Waqiah itu baik sekali untuk ngirim pahala, hadiah pahala untuk orang-orang yang sudah meninggal. Baik. Begitu itu budaya ulama salaf. Lah ulama salaf dari para sahabat, tabi'in, sahabatnya dari siapa? Ya dari Rasulullah. Cuma kan nggak harus ada lafalnya. Jangan jadi orang tekstualis. Orang tekstualis itu. Terusnya apa? Waqad thabata fi sahih Muslimin an Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nama an hizbihi aw an syai'in minhu faqarahu ma baina salatil fajri wa salatil dhuhri kutiba lahu ka'annama qarahu minal lail. Ini artinya sunnah mengqadha zikiran atau kebiasaan baik yang kita lakukan malam hari kemudian kita tinggalkan. Sunnah mengqadha. Sunnah ini. Kalau peraturan thariqah ya wajib. Man utais panamai kuna maturu sapa wong an hizbihi saking wacaan saking ajen-ajene siman. Au an syai'in atau saking suwiji-wiji minhu saking hizbihi faqarahu maka nuli maca sapa manhu ing hizbihi ma ing barang baina salatil fajri kang antarané salat fajar wa salati zuhri lan salat zuhur kutiba mangka dicatet
kutiba maka dicatat apa lahu kadua siman, kutiba maka dicatat apa syai'un atau hizbuhu atau syai'un lahu kadua siman. Ka'annama kaya sak temene qara'a maca sapa wong hu ing hizbihi au an syai'in minal laili sing waya bengi. Sunah mengko tiap malam lupa enggak baca waqiah padahal biasanya baca waqiah. Maka setelah dia bangun sunah mengqadha sebelum subuh atau sebelum zuhur. Waktunya dari mulai subuh sampai zuhur memanjang sok qadha. Sunnah. Faslun ay hadza faslun fasal. Fi ahwali ta'arud fi ahwalin ing dalam pira-pira kondisi aradu ya ta'ridu kang anyar teka apa ahwal lidzakiri kadue wong kang zikiran yustahabbu kang disunahkan lahu kadue zakir apa qat'u dzikri menggot zikiran bisa babia kelawan sebab ahwal summa ya'udu mangka kari-kari balik maning sapa zakir ilahi maring zikiran ba'da zawaliha ing dalam sawise ilangening ahwal mau hal-hal yang mengganggu zikiran kemudian memutuskannya sehingga sunnah bagi dia untuk memutuskannya zikiran itu kemudian dia balik lagi. Nah ini min haiku sing ahwal idza sallama alaihi radda salam idza sullima alaihi radda salam idza sullima nalikane diuluk salam sapa alaihi ngatasé zakir roda maka balas sapa zakir assalam ing salam thumma ada maka kari-kari balik maning sapa zakir ila zikri maring zikir kon wa kadzalan kaya mengkono salam idza atasa nalikane wahin bersin sapa zakir idza atasa nalikane bersin indahu ana ing sandinge zakir sapa atisun mung kang bersin syammatahu maka ndongaaken syammatahu maka ndongaaken syammatahu maka ndongaaken sapa zakir hu ing atis summa ada maka balik maning sapa zakir ila zikir maning zikir wa kadzalan kaya mengkono idza atasa indahu wa kadzalan kaya mengkono bersin idza sami'a nalikane mirungu sapa zakir al khatib yang kang khutbah. Kalau mendengar khutbah khatib ya putus dulu zikirnya habis itu baru zikir lagi. Wa kadzalan kaya mengkono perkara idza sami'a nalikane mirungu sapa zakir al muadzina ing kang azan ajaba makan jawab sapa zakir hu ing muadzin fi kalimatil adzani dalam pira-pira kalimat azan wal iqamatil lan iqamah summa ada maka kari-kari balik maning sapa zakir ila zikri maring zikir wa kadzalan iku yang mengkono perkara idza ra'a nalikane ningali sapa zakir mungkaron ing perkara mungkar azalahu mangka apa itu ngilangaken sapa si zakir hu ing mungkar au ma'rufan atau perkara becik arsada mangka nuduhaken sapa wong ilahi maring ma'ruf au mustarsyidan atau wong kang jaluk petunjuk ajabahu mangkan jawab sapa si zakir hu ing mustarsyid summa ada maka kari-kari balik maning sapa summa ada maka balik maning sapa zakir ila zikir man zikir wa kadzalika kaya mengkono perkara idza ghalaba nalika nang lindih ing zakir apa nuasu ngantuk au nahwu atas badan nuas wa malan barang asbah kang nyerupani apa ma hadza iki perkara kulau sakabehna hadza
Faslun ayat fasal ilam berua sepusira anal adhkar rustuna pir-pir zikiran al masyru'ata kang disyariatakan fi sholating dalam solat wa ghairiha lan liyana solat iku wajibatan iku kang wajib kanat ana apa adhkar au mustahabbatan atau kang disunahkan la yuksabu syai'un minha iku la yuksabu ora dihitung apa syai'un suwiji-wiji minha sang adhkar wala yu'tadulan ora dianggap apa bihi kelawan syai'un hatta yatalafadhu sehingga nglafadzakan sapa wong bihi kelawan syai' bihaitsu yusmi'u nafsahu bihaitsu yusmi'u kelawan sekiranya mirungu aweh rungu sapa sih wong nafsu ing awak dhewe wong idza kana nalkana sapa wong iku sahihas sam'i wong kang waras pendengarane la aridu tegese ora ana gangguan iku tetep atau orang anak kang anyar teka iku tetep lahu kadue si wong zikir yang disyariatkan di sholat apalagi yang wajib kayak baca Quran Fatihah baca Fatihah dan tahiyat yang wajib apalagi lah ini yang sunnah kayak tasbih tahmid takbir itu tidak dianggap dan tidak dihitung zikiran kalau tidak diucapkan. Maka harus diucapkan sekiranya dia memperdengarkan dirinya sendiri. Minimal awak dheweke krungu apabila dia pendengarannya sehat dan di sana tidak ada arid, tidak ada hal yang baru. Kondisi yang baru maksudnya arid itu ya kayak suara bising, suara kendaraan, suara bising yang di luar itu namanya arid. Nah, itu jadi supaya dianggap itu zikiran, supaya dia beri pahala, paling tidak kita isma'u nafsihi memperdengarkan dirinya diri mengonon apa maning kang wajib sebab baca kalau yang namanya baca itu bilisan dulu baca Fatihah bilisan dulu nanti kemudian nyangkol di hati bil qalb kalau lisannya enggak membaca di hati aja itu bukan membaca namanya itu ya namanya bukan kiroah bukan baca. Faslun ayat faslun fasol i'lam ruwa sapusira anaustuna kelakuan. Dikukut sunnifa teman-teman di susun fi amalil yaumi wal lail. Qad sannafa teman-teman nyusun fi amalil yaumi wal lailatin dalam kitab amale sedina wal lailati lan sungi sapa jamaatun. Ya, begitu tah. Sapa jamaatun segolongan minal a'immati saking pira-pira imam kutuban ing pira-pira kitab nafisatan yang bagus. Kitab Amalul Yaumi wal Laila itu banyak ulama yang menyusun itu. Ya termasuk kitab ini itu sama. Al-Qad itu Amalul Yaumi wal Laila. Termasuk. Rawahu kang padang riwayatan sapa jamaah fiha yang dalam kitab kutub maing barang zakaruhu kang pada nutur sapa ulama aimah hu ing ma biasa nitihim lan berapun isnade aimah al muttasilati kang nyambung wa tarraquha lan pada gawe dalan sanad kabeh sapa ulama ha ing kutub menturukin sang pira-pira dalan riwayat katsiratin kang akeh wa min ahsaniha lan iku saking paling bagus-bagusnya kutub Amalul Yaumi wal Lailati utawi kitab Amalul Yaumi wal Lailah lil Imam Abi Abdurrahman An-Nasa'i kata Imam Abi Abdurrahman An-Nasa'i kata beliau kata Imam Nawawi kitab Amalul Yaumi wal Lailah yang paling baik itu karangannya Imam Abi Abdurrahman An-Nasai. Ini harganya lebih mahal dibanding Alphard yang terbaru, lebih bernilai maksudnya itu, ya. Daripada mobil sekarang yang paling mahal itu apa itu?
mobil yang tulisannya B itu apa? Bentley, ya, mobil Bentley atau Rolls Royce atau Cadillac. SK masih hebat gak kitab iya? Kitab Imam An-Nasai. Tolong Bapak beliin. Beliin ya. Bukan beliin itu, bukan beliin Cadillac, bukan. Ini Amalul Yaumi wal Lailah. Beliin cariin. Karangannya Imam An-Nasai. Enggak usah Bentley, ini aja lebih baik. Lebih seneng bapaknya. Kalau ngupaya gue takdol bapaknya. Wa min ahsaniha Amalul Yaumi wal Laila lil Imam Abi Abdurrahman An-Nasai. Imam Nasai itu imam masjid Palestina itu dulu. Imam masjid Baitul Maqdis Palestina. Kuburan beliau itu khilaf ulama itu. Ada yang bilang di Palestina, ada yang bilang kuburannya Imam Nasai itu di Mas'a. Mas'a itu tempat sa'i antara Sofa dan Mar. Di situ tengah-tengahnya ada kuburannya Imam Nasai. Ada ulama yang bilang di situ. Di Mas'a antara Sofa dan Marwah. Beliau ulama ahli hadis mazhab Imam Syafi'i. Wa ahsanu minhu wa anfasu wa aktsaru fawaid kitab Amal Yaumi wal Laila Sahih Imam. Lah ini juga sama. Ini yang lebih terkenal sebetulnya ini. Wa ahsanu lan luwih bagus minhu ketimbang saking kitab Imam Nasai wa anfasu lan tegese luwih aidi, luwih indah. Nafis anfas artinya yang indah dan mahal harganya ya. Lebih bernilai. Wa aktsaru lan luwih akeh apane fawaida pira-pira faidah. Iku kitab Amalul Yaumi wal Lailati, kitab Amalul Yaumi wal Laila li sahibihi. Kedua wong kang anduweni Amalul Yaumi wal Laila. Al-Imam Abi Bakar Ahmad bin Muhammad ibn Ishaq As-Sunni radhiyallahu anhu. Ibn Sunni, Imam Amalul Yaumi wal Laila Ibn Sunni. Bolehlah, kowe ya bagian bapak-bapak. Wa qad sami'tu lan teman-teman mirungu sapesun anak yaisun jami'a kitab Ibn Sunni yang sekabiane kitab Ibn Sunni ala syekhina ingat guru kita al-imam kan dari panutan al-hafiz kang apal hadis 1000 luwih sanad lan matane Abil Baqa Khalid bin Yusuf ibn Sa'ad ibn al-Hasan radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Imam Ibnu Hasan akhbaruna wa khabarna yang kita sapa Imam al-Allama Abul Yaman Zaid bin Hasan Ibn Zaid bin Hasan Al-Kindi sanata ithnataini wa sittimiyah ing dalam tahun 602 Hijriah. Qala ngendika sapa Al-Kindi akhbarona awe khabarna yang kita sapa Syekh Al-Imam Abdul Hasan Sa'ad Al-Khair Muhammad bin Sahal Al-Ansari. Qala ngendika sapa Mansuri akhbarona awe khabarna yang kita sapa Syekh Al-Imam Abu Muhammad Abdul Rahman bin Sa'ad bin Hasan Ibn Hasan Ad-Duni. Nah ini silsilahnya kitab Amalul Yaumi wal Yauma, Amalul Yaumi wal Laila Ibn Sunni. Qala ngendika sapa Ad-Duni akhbarana Al-Qadi Abu Nasr Ahmad bin Husain bin Muhammad bin Al-Kassar Ad-Dinawari. Ad-Dinawari itu Ad-Dainuri Ad-Dinawari. Wari ada ulama hadis kue sanad ngaji kita bapak bega anak sana ada ulama hadis ngaku ahli hadis beli dua sanad ahli hadis kumprung Ahmad bohong itu lihat ahli hadis ahli sunnah di sana teh hentenya ho. Qala ngendika sapa Ad-Dinawari akhbarona awe khabarna yang kita sapa Syekh Abu Bakar Ahmad bin Muhammad bin Ismail As-Sunni radhiyallahu anhu. Wa inna ma dzakartu lan sudah nyebut sapa sunah hadzal isnad yang kila isnad huna dalam kana panggonan. Lanne kana sunaikun sangkulu bakal nukil sapa sun min kitab Sunni. Sang kitab Sunni insyaallah taala jumlahan pira-pira jumlah. Wa ahbabtu mangka senang sapa isun takdima isnadil kitabi ing dinginaken isnad kitab
Wa hadza utai taqdimu isnadil kitab iku mustahsanun kang dianggap bagus inda immatil hadithi mungguwe pira-pira imam al hadis wa ghairihim lan sa'liyane immatil hadis wa inna ma khusustu lan seneng usahaken supaya zikra isnadi hadzal kitab ing nyebut isnadi kila kitab likaunihi sapa ngantuk likaunihi karena anae hadzal kitab iku ajma'ul kutubi iku ajma'al kutubi paling mengkuhe pira-pira kitab paling mencakupi kitab fi hadzal fanni dalam khilafan Ibnu Sunni wa illa laman ora fajami'u ma maka sakabeh barang azkuru kang nyebut sapa sun hu ing ma fihi dalam hadzal fan likadwisun bihi kelawan isnad riwayatin pira-pira riwayat sahihatin kang sahih bisa ma'atin kelawan pira-pira midangat mutasilatin kang nyambung bihamdillah taala kelawan muji Allah taala illa syadzan nadir illa syadzan hadis kang syadz an nadiro kang jarang fa min zalika maka iku sang mengkono perkara mau te barang angkuluhu kang nukil sampai sunu ing ma minal kutubil khamsati saking pira-pira kitab kang 5 allati hiya kang utai kutubul khamsah iku usulul islami piro-piro pokoknya Islam wahya utawi allati iku as-sahihani sahih loro lil Bukhari wa Muslimin kadu Imam Bukhari Muslim wa Sunan Abi Dawud lan Nabi Dawud wa Tirmidzi wa Nisa'i wa min dzalika lan iku saking mengkono sama'at muttasilah atau riwayat sahihah mau te barang huwa kang te ma iku min kutubil masanidi sang pira-pira kitab pira-pira musnad wa sunani lan sunan kamuwatoil imam Malik kaitane muwatta Imam Malik wa kamusnadil imam Ahmad bin Hanbal lan kaya musnad Imam Ahmad bin Hanbal wa bi awana lan Abi Awana wa Sunan Ibnu Majah wa Daruqutni wal Baihaqi wa ghairiha lan saliyane mukabeh wa ghairiha lan saliyane kutub mau minal kutubi bayana sang pira-pira kitab wa min ajzailan pira-pira saking juz mimma sing barang bagian mimma sing barang sataru kang bakal ningali sapa sira wing ma insyaallah taala wa kullu hadhil madhkurati utawi sakabehane kila pira-pira kang ditutur arwi hang riwayataken sapa isun ha ing kullu hadhil madhkurat bil asanidi lan pira-pira sanad al muttasilati kang muttasil nyambung as-sahihati kang sahih ila muallifiha maring penyusune kutub wallahu sallallahu iku alamul wuru faslun ay hadza faslun ay fasl i'lam wa sapusira annama sunna barang adzkuruhu kang nyebut sapa sunu ing ma fi hadzal kitab min al kitab min la hadithi saking pira-pira hadis udifuhu nambahi sapa isun nyendeaken sapa isun tegas nambahi maksudnya nyendeaken sapa isun hu ing hadzal kitab ing ma ilal kutubi maring pira-pira kitab al masyhurati kang masyhur wa ghairi halan salian kutub masyhur mimma sing barang qadam tuhu kang wis ngaturake sapa isun hu ing ma sumama makari-kari barang kana kang ana pama iku fi sahihil Bukhari ing dalam sahih loro Imam Bukhari wa Muslimin au fi ahadihima atau ing dalam sahih Bukhari Muslim aktasiru ngeringkas sepesun ala idhofatihi nang nyandaraken ma ilaihima maring sahihil Bukhari wa Muslim li husulil gharadi karena hasilan yang tujuan wa wa tu husul gharad iku sihhatuhu sahih hadis fa inna jami'a ma fiha sahihun fa inna jami'a ma maka sunna sakabehane barang fihi maka iku dalam sahih Bukhari Muslim iku sahihun sahih kabeh Bukhari dan Muslim itu sahih semua kompak itu ulama sepakat kalau Sunan Abi Dawud ada yang sahih hasan dan ada yang seperti hasan kalau ada yang dhaif beliau katakan beliau bilang
Lah kitabnya Imam Nawawi Riyadhus Shalihin, ya Riyadhus itu sahih semua dan hasan, nggak ada yang dhaifnya kata beliau, dijamin. Kata beliau di kitab Riyadhus Shalihin ini sahih, hasan dan nggak ada yang dhaif, paling tidak hasan. Kok ada orang berani-beraninya mentaskhih Riyadhus Shalihin? Ada itu. Kitab Riyadhus Shalihin ditaskhih. Ujar Imam Nawawi, hadza haditsun sahihun hasanun, ditaskhih. Dhaif. Sebab begini. Sebab begini. Itu sok tahu namanya. Itu sama dengan anak SD ngeritik profesor. Paham? Akhirnya rasain dia sendiri dikritik. Ada mahasiswa ahli hadis pinter, jebolan Madinah ngritisi orang yang ngritisi Imam Nawawi habis-habisan itu. Ada orang yang ngakunya ulama besar, dan itu memang udah terkenal viral itu ulama besar. Udah saya bilang tuh Nasiruddin Al-Albani namanya, Al-Albani ngritisi mentaskhih Riyadhus Shalihin karangannya Imam Nawawi. Udah jelas-jelas Imam Nawawi bilang di sini nggak ada hadis dhaif, ana sahih berhasan baik, paling beli hasan. Udah dibilang begitu, dikritisi. Wes, untuk sementara waktu dia jadi raja. Tapi begitu ada orang printer ahli hadis beneran, dikritisi lagi dia tuh. Belangnya ketahuan tuh. Ini ketahuan semua. Dibantah semua kritikan dia kepada Imam Nawawi. Akhirnya itulah begitu. Kayak bocah lulus SD ngeritik apa profesor. Bener kejadian itu. Bapak punya datanya. Bapak tahu. Kita Riyadhus Shalihin dikritik. Begitu. Oh, jelas sahihul isnad dhaif. Hasanun dhaif. Dikritis lagi dia. Dhaif dari mananya? Begini. Sok tahu. Makanya benar tuh kaidahnya begitu. Kalau mau mentaskhih hadis, paling tidak gelarnya harus al-hafidz. Paling tidak itu. Hafal hadis sanad dan matanya 100.000. Sanad beri matanya. Kalau enggak jangan. Dan yang gelarnya al-hafidz pun belum tentu dia mentaskhih hadis, belum tentu. Dia ikut ulama sebelumnya aja. Banyak ulama yang gelarnya al-hafidz tapi enggak mentaskhih hadis banyak. Lah ini muhaddis bukan. Hafal 1000 hadis saja enggak. Berani-beraninya profesor ahli hadis di kritisi begitu. Itu ulama pesanan itu, paham? Ulama apa? Pesanan dibayar. Rusak. Masya Allah. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Imam Nawawi kan seluruh dunia ulama, seluruh dunia nggak siapa begini semua mengakui semua dari seluruh mazhab, bukan hanya mazhab Syafi'i. Berani-beraninya. Terus siapa? Kalau orang tinju kan harus, nih tahu orang tinju itu kalau fair play kelas berat dengan kelas berat. Mike Tyson dengan ini kan sama-sama. Orang berat badannya harus dihitung berapa? 90 sampai 100 kg kelas berat.
ada kelas berat ringan, ada kelas jelajah, ada kelas nyamuk. Kelas nyamuk. Kelas nyamuk. Kelas nyamuk tuh yang kalau kalian tinju tuh kelas nyamuk itu, kelas nyamuk. Kelas nyamuk. Ada kelas welter. Welternya ada welter ringan, ada welter berat, ya. Ada kelas berat ringan, ada kelas penjelajah. Tinju tuh. Peraturannya begitu, ditimbang dulu. Kelas berat timbang dulu. Timbang. Sesuai peraturan enggak? Jangan petinju kelas berat dari kelas nyamuk. Sepukulan kelepek langsung. Satu ronde, enggak sampai satu ronde baru teng pak langsung. Kelas berat dari kelas nyamuk. Lah ini anak SD, baru lulus SD. Mengkritisi ulama besar. Masya Allah, ini otaknya taruh dengkul. Paham? Aja sampai mengkonon santri ngisin-isinakan. Imam Nawawi kan kaliber dunia itu, merajai dunia hadis dari dulu sampai sekarang itu orang. Setelah Imam Nawawi seperti beliau udah nggak ada. Semenjak Imam Nawawi terus sampai beliau yang seperti Imam Nawawi itu udah nggak ada. Rajanya ahli hadis pada. Kau dikritisi orang kemarin sore tukang jam, servis jam, kaliannya servis jam. Kalau kursus servis jam kan seminggu bisa itu. 3 hari lah udah bisa. Ya. Ya Allah. Enggak kelasnya, bukan kelasnya itu ya. Kudu belajar tinju bae kok, jangan belajar ilmu hadis mana ngomong konon kok. Paisan tinju kelas mana gulet. Terus sampai apa? Wa ma makana fi ghairi ma fadhil ya. Wa ma malana barang kana kang ana apa ma fi ghairi ma ing dalam saliyane. Saya Bukhari Muslim fadhil kutu sunan. Fadhil maka nyandaraken sapa sunu ing ma ila kutub sunane maring biro kitab sunan. Wa shibihima wa shibiha lan serupane as-sunan. Kutub sunan. Mubayyanan hale wong kang jelasaken sihatahu ing sahih hadis wa husnahu lan hasan hadis au dha'fahu atawa lemah hadis. In kana lamun ana iku fi dalam ma dha'fun utawi fi dalam hadis dha'fun utawi lemah fi ghalibil mawadhi'in dalam kaprae pira-pira panggonan. Wa qad ughfila lan terkadang dilupakan apaan sihhatihi saking kesahihan hadis wa qad ughfila lan terkadang terlupakan apaan sihhatihi saking kesahihan hadis wa husnihi lan kehasanan hadis wa dha'fihi lan kedhaifanan hadis. Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani aja yang beliau itu muhaddis ya. Julukannya musnidud dunia, ahli sanad seluruh dunia, nggak berani mentasih hadis. Padahal beliau bisa, mentasih hadis bisa. Muridnya aja beliau diantara muridnya Al-Hafidh Imam, muridnya Syekh Yasin itu Al-Hafidh Abdullah Al-Ghumari dari Maroko. Al-Hafidh Abdullah Al-Ghumari Al-Maghribi Al-Hasani. Gelarnya Al-Hafidh murid beliau Syekh Yasin. 100.000 hadis lebih sanad dan matanya. Hafidh Al-Ghumari di antara murid beliau. Itu murid beliau aja bisa mentasih hadis. Tapi Syekh Yasin enggak mau mentasih hadis.
Ya, adab. Karena tahu bahwa di atasnya itu profesor, guru besar ahli hadis, gurunya profesor, gurunya kok. Ini anak kemarin sore, jenggote bae dah, jiwok, diporet jenggote. Wa alam lan murwa saposira anna sunan Abi Dawud sunan Abi Dawud iku min akbari ma saking ake-ake barang angkulu kang nukil sapa isun minhu saking ma akbari ma saking ake-ake barang angkulu kang nukil sapa isun minhu saking ma yang terbanyak dari Sunan Abi Dawud. Kata guru saya kalau pengen ahli fikih harus ngaji Sunan Abi Dawud. Orang itu kalau ngaji mempelajari Sunan Abi Dawud bisa jadi ahli fikih beneran. Bukan jadi ahli fikih, tapi ahli fikih beneran. Lah guru saya itu ngaji Sunan Abi Dawud khatam sama Syekh Muhammad Yasin bin Salfadani di Masjidil Haram. Sunan Abi Dawud. Lah kamu kalau baca Sunan Abi Dawud nggak usah mikir begini, ini hadisnya sahih apa enggak, nggak usah. Pokoknya kenganan Sunan Abi Dawud kok sahih atau hasan, boleh untuk hujjah, boleh untuk dalil, boleh. Kata beliau kecuali kalau ada yang dhaif beliau ngomong, kalau ada dhaif baru beliau ngomong. Beliau peringatkan ini dhaif. Saja pusing-pusing, oh itu kayak sahih tak beliau lah didengel dah saya. Pas mengor. Bus kari enak, ibarat masakan itu udah dimasakin, tinggal makan aja, klep-klep. Kok masa kamu masak sendiri? Mending bener masakannya, tinggal makan aja udah. Jadi tinggal enaknya aja. Ulama yang susah payah cari hadisnya. Ulama zaman dulu kan, zamannya para tabi'in cari hadis satu aja dapatnya 2 bulan. Mau cari satu hadis itu dari Madinah menuju Mesir pakai ontak ke Mesir sebulan, baliknya sebulan, jadi 2 bulan. Belum nginep di sononya. Itu mau cari hadis satu. Lah kita keren enaknya baik, sekedar diwajib. Tinggal enaknya aja gitu. Ulama yang jerih payahnya dulu luar biasa. Cari hadis itu. Kita dari toko kitab murah kitab kok. Cobalah manusia lur hadis kayak konon kok. Untungnya pira. Lur hadis siji ontai regane pira. Durung kok ontai lah mending kok dipakani apa ontai lam dipakani mating dalan sire priben kok. Ya, lu ono bengi-bengi udah dekat Mesir, sampai Mesir ada pembegal sana. Woi, dirampok, mau ngapain? Ulama zaman dulu cari hadis 1 buah, 2 bulan naik ontak ke Mesir. Sebab di Mesir ada sahabat yang masih hidup. Itu ada tabi'in yang hidup. Siapa? Imam Laith misalnya. Wah, kejar. Masya Allah. Kita tinggal enaknya aja. Rawahu Abu Dawud, Sunan Abi Dawud. Mikir aja sih. Aku sahih tak beli, hasan tak beli. Dikeplak. Wa alam anna sunan Abi Dawud min akbari ma angkulu minhu. Imam Abu Dawud As-Sijistani. Imam Abu Dawud itu seperguruan dengan Imam Bukhari, satu perguruan itu, satu alma mater, sama-sama hebat ya.
Dua-duanya sama-sama begini. Cuma kitabnya Imam Bukhari itu lebih terkenal, lebih viral. Mungkin ya karena ibadahnya Imam Bukharinya itu. Karena karomahnya Imam Bukharinya itu. Kalau pintar dan hebat sama-sama hebat. Seimbang. Adapun kitab Sahih Bukhari lebih diterima sama dan lebih populer, lebih banyak dipelajari, itu mungkin karena ibadahnya Imam Bukhari, karena ibadahnya beliau. Karena ibadahnya beliau. Karena sir ada mungkin atau lebih ikhlas atau gimana, wallahu a'lam bishawab. Memang kenyataannya seperti itu. Kalau hebat sama-sama hebatnya. Seimbang. Saya enggak berani menyatakan Imam Bukhari lebih hebat daripada Imam Abu Dawud, enggak berani saya. Pada hebat ya top. Imam Abu Dawud hebat, Imam Bukhari. Sama dengan Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah, pada hebat. Sama seperguruan beliau. Kalau Imam Muslim itu muridnya Imam Bukhari. Imam Bukhari muridnya Imam Al-Karabisi. Al-Karabisi muridnya Imam Syafi'i. Jadi Imam Bukhari itu putu muridnya Imam Syafi'i. Ya. Dan juga Imam Bukhari muridnya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal muridnya Imam Syafi'i. Putu muridnya Imam Syafi'i. ثم قال المصنف رضي الله تعالى عنه وقد روينا عنه أنه قال ذكرت في كتابي الصحيح وما يشبهه وما يقربه وما كان فيه ضعف شديد بينته ولم أذكر فيه شيئا فهو صالح والله أعلم بالصواب. Udahlah. Bapak lagi kurang enak badan gara-gara puasa. Kalau nggak puasa ya seger kayaknya nih. Lagi seger-seger ya. Wallahu a'lam bishawab. Hari wong puasa wong warase be gering. Ya. Wong warase be gering ngerung puasa. Gering kempong. Barengan wong sehat ya. Wong gering ya wis. Mulai jadi faman kana minkum maridun aw ala fa'iddatun min ayyamin ukhra. Oh. Pengertian Gusti Allah. Zat yang maha pengertian Gusti Allah. Ya. Yuridu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kalian mudah, tidak mempersulit kalian. Yang mudah-mudah aja, jangan ngelawak dewek. Terawih 10 rakaat aja udah cukup. 1000 rakaat ngelawak dewek. Allah menghendaki kalian mudah dan kitanya terima kasih sama Allah. Alhamdulillah. Raweh 20 rakaat cukup. Tambah witirnya 1 rakaat silahkan, 3 rakaat silahkan. Beli terawih ya eman-eman. Bulan puasa setahun sekali, eman-eman. Emang puasa tahun depan kamu masih hidup, dijamin. Lamun kada arane pribadi. Ya. Eman-eman. Puasa setahun sepi, eman-eman beli terawih. Sebab pahalanya terawih itu sama dengan pahalanya kewajiban. Pahala wajib. Sunnah berubah jadi wajib. Bulan puasa kewajibannya dilipat gandakan. Kang sunnah jadi wajib. Kang halal jadi haram.
Makan itu halal, tapi pas pagi jadi haram. Buka hukumnya apa? Ya wajib. Jangan dikira subuh. Buka maghrib, deng maghrib, wajib itu. Tapi yang harus maghrib enggak, jam 12 juga apa-apa, jam 12 malam bukannya. Sok. Kalau kamu mau sih. Sunnahnya takjilul fitr. Cepat-cepat buka tuh. Kalau kamu bilang, nanti bukanya jam 1 malam aja deh, ya serok. Ada sanggup sih. Tapi pengen oleh ganjarannya gede ya, begitu azan atau bedok, lah buka. Itu lebih baik. Aja nggerongan berarti wong. Mati geni. Nggerongan. Ta'jilul fitri wa ta'khirus sahur. Sahur diakhirin. Sahur tuh diakhirin ya jam 3, subuhnya jam setengah 5 ya. Jam 3 atau jam 4 sahurnya. Tenimbang beli sahur ya sahurnya pengibah wis. Daripada enggak sahur. Sekedarnya cukup setengah piring cukup. Sahur telung piring. Bukanya telung piring maning. Arane ngali mangan ngono. Ngali wayahe mangan. Itulah bulan puasa Ramadan, mudah-mudahan kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Diterima puasa kita, tarawih kita. Amin ya rabbal bijai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal awliya. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأولين مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ سيدنا واغفر لنا